Lache del of wer ris flecht. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Hier. Goh, Jannie. Wat is dit in aardich blêd. Ik haw it te lêzen fan Sipkes, joh. Mar it is wier in aardichheid. Miauw, krekt. Dat fyn ik no ek. En der stiet ek noch fan alles yn. Miauw. Bear Boeloe en Jannie de Poes lêze tegearre de Bla, in nijmoadrich blêd mei allegear tips en oar prytpraat deryn. Ris efkes lêze. Hm, ja, bla bla bla, ja, bla, ja, ja, oh, ja. Eamelt Bear Boeloe yn himsels, wylst er de artikels lêst. Ja, ja. Hm. It gie oer lang hier, Jannie. No, gelokkich ha bearen gjin lang hier. Dat soe wat wêze. Seit er, wylst er himsels ris goed yn 'e spegel besjocht. Miauw, krekt. En soks is ek neat foar poezen. Lang hier, miauw, it mocht wat. Miauw. En eefkes letter rint Bear Boeloe, tefreden mei himsels te wêzen, bûten in kuierke te meitsjen. Tralalalalala, wa wol no graach lang hier? Tralalala, tralalala, no seker net dizze bear. Tralalala, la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 , Sjongt er. la. Hé, Bear Boeloe, noch hieltyd keal? Dat is Hedzer de Hazze. En sjoch ris nei syn holle. Hoi, Hedzer. Ja, ja hear, bearen hoege gjin hier. Ropt Bear Boeloe werom. Mar as Hedzer foarby is, bliuwt er eefkes stean. Wat, wat hie dy Hedzer in bosk hier op 'e holle? Hoe kin soks? En, en dat wylst er my keal neamde. Hy beslút lykwols him der net oan te steuren en rint troch. Tralalalalala, ik sis mar sus, tralalala, ik sis mar sa. Tralalala, ik wol gjin lange, lange, lange hieren ha. Tralalalalala. Sjongt er by himsels. Piep, piep. Hoi, Bear Boeloe. Tsjonge jonge, wat bisto noch keal, man. Piep, piep, piep. Soest der net ris wat oan dwaan? Piep, soks is ommers út de tiid. Piep, piep, piep. Dat is Mient de mûs. En sjochst it wol? Dy hat ek al sa'n lang bosk hier. Eh. Stammet Bear Boeloe. No dochs wol wat fan it sintrum. Eh, Mient leau 'k, hè? Ik keal, seisto? Want do hiest dochs oars ek net safolle hier, wol? Piep, piep. Nee, dat is sa. Mar ik ha dit út de bla. Witst wol, dat nije blêd. Kinst in fleske keapje en dan hast samar in kop mei hier. It is hielendal yn. Piep, piep, piep. Wat moat Bear Boeloe dêr no fan tinke? Wat tinksto derfan? No ja, moarn mar ôfwachtsje. foar aanst lekker sliepe.